O te whiawhia toi whaatala whātua le whaafonga lea te no I leisi whaopoponga le nei, o tala I meolo o te tupu le tātua te no I Samoa, o sima ieilau whaafonga. O a whaamanino le whionga le ministawa o ngase ula yoane, nisi o vala o lo o numi e le whaamaram la maina, o se leni whaanganga leo lo o tawala atu iala ngā oata penanga o le sona whanau, o lo tui nātu e male lapta inga ia mātala le lei, e na ia awane sai nia se siaki e leo whaapipi ia tuai se quote masa invoice, ma wa whautua ina foi, e na ia awale sa ili vale ma whaalongo longo solo I tala a ia whisiringia sa o le pulea onga, e iai lea iai ma whai o na whisiringia le pulea onga, ai le mawhai o na ave e seina se saini a se pulea onga. Na toe whaapupula foi e se ula, le vai ngā tupe o pilia onga o lo whaamtu wantu le malo. Le ua sui I le la fonga mātua, ma ua siri atu le mawhauwhau o iai ni isi o a onga. Ona e le a vele sulu atu le to te leo mātua la tua onga, ma tūlanga o le a whai le fuafua le iai le vai ngā tupe. Wa iei le whaantatau le mtanga ruenga, ina ia launta sia umatupe au mai mātua uma, e pei foi o se leni te itasi, o lo whaasafua atu I whanaua onga, o lo anga vaa I lalo lea se leni fiso swani. Mo a onga tūlanga lua uma le malo, ia le si lia ma le lua sefulta lao se la fonga mo mātua, o le tamaiti teto tasi. Ia le si lia fo I le sefuluta la le tupe restalai, se tamaititi I lona whaatu au whale se a onga tūlanga lua le malo. Mai tasi lava le se leni te tongi, I le restala mo le tausanga atoa. O kolisi uma le malo, ia le si lia ma le tōru sefulta la le la fonga, e au ina mai mātua mo le tamaititi to tasi. O le restala, ia le si lia ma le lima sefulta la, le restala pe a whaapeo whatu au whale se kolisi, mai pau foi leo le se lenia te tongi mo le tausanga atoa. Watu e whaamanatu se ula, e so alau pule I pule a onga male komiti o le a onga, e se whai unga e whaia mo le manui o le a onga, a e le whaia e seitu e tasi. Ma e le whaatanga ina foi sa I ngā tupe pe palulu o tickets mo siva, e whaonga ina I whanaua onga e whaatau ina atu, ma o sa I ngā se leni uma se a onga le malo. E te tau o na ui atu mo si the fia le ofisa tu tonu o le a onga I malifa. E ilo ai mo se whaatananga, ma o whaamamalama o maile mafua ango sa I ngā tupe, e fua I ele talia ma le te ena. Ma e tā pā fo I reporti o le whaonga ino ia se leni, e au ina mai mātua I lea kuata ma lea kuata, ma le au te lenga le whaai unga o tausanga te tasi. O le a ngā rurue I sunga I lo ia le mtanga luenga, e sa I ria uma onga le malo lo whaatala tupea, ma soli tu la fono I wha maumongo tupe le malo, o mātua a toma komiti, wa o watu ma le toru tausanga, e le I suia lava. Ua tali mai le fionga le whongwhitalai, le fionga papali li o ta eo ma se pau, I nisi o whaitionga manatu o whaalia, wa le whaatua tua ina ailo na tūlanga tuto o tasi, o le whongwhitalai o le maota. Ma ave ai ngā se ngase a mā lolo tūla I mai le te mineo lo awhi ai le te ita ingo le atunu, ma manatu e nisi wa te tau ana suia se tasi e wha awa wina lona na foa, mona tiu te tau ave. E se pepa o whaamtalanga wa tali manino e le fionga ia papalii, o le mata aupu le mo le pale mene tu sai ma le fwai upo e whaasful ma le iwo le whaavae. E le whaatuduina e se mana ongo so o se vaeng wha upo whai, ai wana o le wholasanga wha pale mene wa whaava ina. O le taua o fianga le pale mene le aso lua se fulma le tasu Januari, o le tausanga nei lua filua se fulma le lima. Na whai ngā whono ina I e whaapea, o le tūlanga I upo whai o malo o lo o ua iai le temina nei, o se mata opu le whaia iai se whelaflofo inga le pale mene peitai, o se whaafitauri le vā o se vaenga wha upo whai, ma o lana whai unga, o le mata whai ioi le whongwhitalai, e tū mau lava lona tuto tasi mai whe ese inga o vaenga wha upo whai, ma e tau lai tonu lava I le whaatu mawina le whaatem kalasi a le pale mene. Ma o tua inga fo I whaapea I le awai esu e ngā se lenial vaenga wha upo whai a le fast,
O lana ia te tau lea mai lana vaenga wha opu whaina ui mai ai le pāne mene, mai o lo whaatinoina, e tua ato le na fua whaafonga whetalai o le pāne mene, pe au sui ana fontanga. O apolo ina le whaamasinonga le tau fia leo pepa malanga o ilanto e to tolu, le na tau fia mai e leo lo sa whainga, e le whaamomori tele o aisa lea na maua e le vaenga o le tiute, whata se ma le tai whausa songi. O ilanto wia e au fia Roderick Mackenzie, Jacinta se Lafi John Kwan, ma Peter Hanipale Malai. O lo molianga o le whaoru whale mai o whala au whaasaina le atunu, ma le umia o whala au whaasaina o le aisa. E le wala aunga o le mata o pune vasa nei le whaamasinonga, na tula i eile lo ia mo le tua leo, ma tala sanga ina ia tu watu se hawa noa, e whaamae a mai ai a lato reporter su e su enga. O tutu unga le te talai o i lato nei to tolu i tua, e te tau ona seini wha lua le ofisa o leo i le vai yaso. Pe o le sila fia, na o ina leo le wha momoli e la tele se fulu kilo kalama le mamafa o le aisa, le na wha tūlanga mai e le vaenga su e leo, e tusa ma le wha miliona ta lalo na tau. O le aso luse fulu ma le wha le maasina na newa to e tolu po atu iai, ne toe vala a wina o le mata opo. Taluai o mai lava le so, e le i maua lava le pāngota i ala wititi tua lima, le wa atoa le maasina talu ona sola i tua, lea e le i maua lava, wa ofu atoa i loa e ntanga luenga leo te tau i tupe, mo so se tasi e maua i se whaamtalanga pe si le fia, se mea o lo wha lafi ei le halii po lafi ei foi, e na ia ripotiane i le ofiso leo. E le lua vai aso talu na sola i tua le halii, na mawai na o ofu sa iala e ina, e lata i le faltel malo le Sheraton i muli whanua, mai na lapta ia e fo i le faltel malo, ai mai se lava i tu risi, nei to e tu lai me fo ia na whaati nonga maata ngā na whaia, i le isi fo ia na sola anga i tangata tā whao mai mo mai le atu nu. O lo tālu sanga malo ina ia whaai tete pe awa ia, ia vave o na longol vaenga o leo e lanto te whaati noina, le ngā luenga mo le pue ina, ai aua nei lanta i eise tasi pētau mawhai e pue, o nei māsani lea li pe a sola, na te tauli maina pe ngā mālosi. O tala fawia mai sa mō manu tele ni yaso le tātou tunu, wha soifoia.